cuotv. Laaix joi cuotv. Mv jangx mangc naaiv diuh mbiungc, naaiv diuh mbiungc ndorn nzengc, ndorn nzengc ziouc se cuotv nyei ziux ziux nyei baac diuh mbiungc naaiv mbuo deic-bung nor. Nor meih ndaix jiez sin nor, nor aengx cuotv nor. Take one picture you. Dingc doh ga'naaiv oc. Thank you. Cuotv taux naaiv daaih mbatc lorz mv buatc jauv oc.